Bringing hope the world over. Hope Channel. Naimbag nga aldaw yumanen gagayem ken kakabsat. Patsin mi nga agururay kayo kada ito nga gundaway. Ta kayat tayo manen nga ituloy iti adal nga isu iti itultuloy tayo nga aramiden. May panggap kada ito'y leksyon tayo ti eskwela sa batina iti kinadisipulo. Isu nga agyaman kami ta adda kayo ket patsen mi nga dagiti karkararag tayo ket sinungbatan ni Apo Dios nga da kayo kakabsat ket nabindisyonan akasmet kada kami nga kakabsat yo nga mangiturturong ken mangidaldalan daytoy nga adal ket adu dagiti bendisyon met nga imay kada kami siak ni Pastor Eli Rafanan ket kaduak itata ni Pastor Ray Orbe ken ni Pastor Leo De Leon ket kung iti damit, iti ababa nga pangablao da kada kayo kakabsat. Adda kami manan ditoy ayaten agagayem ken kakabsat. Tapno kas na itultuloy tayo nga amuan dagiti pagayatan ni Apo Dios. No kas na agbalin a disipulo ket maaramat tayo ano balegi iti trabaho na. Nembag nga aldaw tayo amin. Maysa kararagsakan nga aldaw para kada tayo amin kakabsat. Pagsipud ta maminsan pay ket ripaswan tayo ti sao ni Apo Dios nga mangpatanay, mangparegta ken mangpadakkel ti Kristiyano na panagbiag tayo kas adalan ni Kristo Jesus. Awisen kay nga rod kakabsat ti panagkararag ta irugi tayo daytoy leksyon tayo. Adda tayo kakabsat iti leksyon a maikapito. Ket agkararag tayo nga rod. Man nakabalin namin nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami kadigiti imun-unan nga inem nga leksyon nga inted mo kada kami. Agyaman kami ama ta inbilang na kami, ket inayaban na kami nga agbalin nga adalan. Kayat mi o Diyos nga naununeg iti ingkampan nakaawat. Tapno digitoy nga leksyon nga ingkam adalen itatang aldaw. Ket usarin mi iti panagserbimiken ka, akas kamkameng iti iglesyam, tapno iti trabaho nga inkumit mo kada kami o Diyos, ket mabalin ming aramiden, ket sika iti maidaydayaw. Dawatin mi nga iti Santong Espiritum iti mangiturong kada kami, itinagan ni Apo Mesos dinawat mi digitoy. Amen. Amen. Dawatin tayo man kini Pastor Leo, nga basain na iti memory verse nga isu iti pagpunganan iti leksyon tayo tata. Iti Juan Kapitulo 4, versikulo 28, aging ganat 30, kasto iti kunana. Iti kasta day di babae, pinanawan na ti karambana, ket napan iti ili, ket kunana kadagiti tao. Umay kayo, kitaan nyo ti may sa ataong embaga na kanyak ti amin ngay naramid ko. Saan nga ta nga isu ti Kristo? Rimwarda iti ili, ket imayda kenkwana. Agyaman tayo kaday jay. Daytoy iti mangiturong kada tayo iti baro nga leksyon tayo. Ngem kadwaan kakabsat dayjay panang subli tayo, panang ripaso tayo kadagiti naadal tayo na leksyon. Saan tayo nga pinanawan daytay kaipapanan no anya iti pudno nga disipulo wenno adalan. Naibangon tayo iti kinapudno nga intun no ayaban ni Apo Jesus iti maysa nga tao. Ket sungbatan daytoy nga inayaban ni Apo Jesus, daytoy nga ayab. Nagbalin nga disipulo, nagbalin nga adalan. Ket inayon ni Apo Jesus kadaytoy nga disipulo nga inayaban na. Dayjay met misyon nga nakaibaunan ni Apo Jesus ditoy, dayjay misyon nga sapulen iti managbasol tapno maitedmet kenkwana iti sagot iti panakaisalakan. Kadagiti naglabas kakabsat nga leksyon tayo anya. Inayaban ni Apo Dios dayti gidi ubing.
Inayaban ni Apo Jesus dagiti masakit. Inayaban ni Apo Jesus dagiti gagangay, dagiti ordinaryo. Dagiti adu nga inayaban na, ket nakikamkameng da, nakipaset da, kadaytoy nga napintas nga grupo iti kunatayo nga adalan. Disipulos. Pastor Leo iti adalan ta itata, ni Jesus ken dagiti imbeleng iti syudad. Dahil sa ulanganan nga imbeleng, at iti saan anasaya at kaipapanan na. Sino digito'y Pastor Leo? Kadaytoy nga inadal tayo, sino digito'y nga imbeleng iti syudad, nga saan dan, nga maiparit dan, nga agsubli ken makikadwa, makilangen-langen, kadagiti tattao iti syudad. No, kitaan tayo, Pastor Eli, ay ayatan agagayem ken kakabsat. Dagitoy kun kuna tayo dito nga kasla imbalang iti susyudad, kasla ti panagkita dagiti tattao idi nang nangruna dagiti scribe ken parisyo dagiti tattao nga awan panakaisalakan kadakwada. Isuda dagitoy dagiti balangkantis, dagiti agsingsingir ti buwis. Isuda dagitoy dagiti hentil kuna tayo tata. Kan uray pa dagiti naluganan ti sairo. Dagito ti panagkita da idi ket imbelengan ti susyudad. Ket kadayto yung atiyempo dawatag man kini Pastor Rafanan nanya iti makunanak dayto masarakan iti Juan kapitulo 8. Iti pagleksyonan tayo napintas iti panakainagan na ka. Aktual, madama. At dato'y iti may isang paglintiganda iti panawin ni Apo Jesus. Ngano iti may isang babae ket aktual, wenno madama nga agar-aramid iti basol. Daytoy nga babae ket mabalin nga dusaen iti dusa ni patay, babaen iti pannakaubor. Ni Juan inistoryana wenno insurat na kabsat, nga ni Jesus napan ijay bantay iti Olibo. Ket dijay Verse 3, ket dagiti istriba ken ti parisyo inyegda iti babae nasarakan da an pannakiabig iti di na asawa idi inkabilda iti tinga. Buyain nyo daytoy nga pasamak. Adda ni Apo Jesus, adadtoy digiti pangulo ti iglesia, ket guy-guyo din da nga pilpilitin daytoy babae nga inpan iti sangwanan na Apo Jesus. Sada kinuna manursoro, dahito yung babae natiliw, itay madama, ang makiabig iti di na asawa. Ket kayat da, nga dahi jay linteg ni Moises, ket isu iti maipatay ka dahito yung babae. Dahito imbeleng iti susyudad. Iti kayat nga isuro iti leksyon tayo, ni Apo Jesus, duma iti panagkita na, iti maysa managbasol. Amuyo DJ kunana ito verse 7, ti awan ti basol na kada kayo, umuna amang ibakal kuma, iti bato kenkwana. Sinbrek dito sa lutsod, iti puso ken isip digitoy pangpangulo ti iglesia. Sakit din nagparintumang ni Apo Jesus iti daga, ket insurat na manipod iti ramay na Pastor Leo, dagitay nalimad abasbasol, dagitoy nga mga akakusar. Ket saggaysadan nga pimanaw, saggaysadan nga inbati dagiti batuda. Dahil panggap da nga mangdusa ka dayto yung babae, sandan anatumpal. Ket kamudyanan na, kunanan ni Apo Jesus, kaday babae, basayag iti verse 10. Ket naglinteg ni Jesus, ket kinunana kenkwana, babae, adino iti ayandan. Idi itangad da iti babae iti panagkita na, awanen iti nakita na, digiti agakusar. Kayat kong lipasen da ito'y sungbat ko iti saludsod mo, Pastor Leo. Deje inbaga na ni Apo Jesus, kunana, iso kinunana, Apo awandan,
Ket ni Jesus kinunana uray siyak, saan ka adusaen, inkan, ket manipod ita, di kag basulen. Nung kayat ko nga ituloy daytoy nga insurat ni Juan, Pastor Leo kan Pastor Ray, nabalbaliwan daytoy nga babae. Nabalbaliwan agsipod ta pinakawan ni Apo Jesus, inpakita ni Apo Jesus, iti pateg, iti maysa, nga inbelang, iti susyudad. Dayjay iti pagyamanak, dayjay iti pagragsakak, iti panangkita ni Apo Jesus, panagayat ni Apo Jesus, iti maysa, nga naibelang. Maragsakan ak, Pastor, daytoy. Ano ti maysa nga makitak ditoy ay ayaten agagayem ken kakabsat. Kas disipulo adda kumaday kapanunutan ni Apo Isus kada tayo. Tadda day gamin gagangay no daduma nga aramiden tayo nga nadati managbasol kasla kayat tayo nga ukuman nga kasla isulaing tinagbasol si tayo awan adda to'y sumrak day ko nada nga holier than thou. Gat day ko mati maikat kada tayo no dati makita tayo nga agbasol tulungan tayo ko mga umaon di nga kasasaad na. Nga day basol na nakikitan tayo nga isot pangitaltalmagan tayo. Ang kuana. Ta iti maysa nga adalan han na ko mga kitain di nagbasulan di tao no di tikitan na di pan nakaisalakan di tao. Kaya anya mat ti makunam Pastor Orbi. Daytoy masarakan ditoy Marcos kapitulo 5. Daytoy nga kapadasan, Pastor, ket saan lang nga kasi kapadasan nga imbaga ni Pastor Rafanan nga imbeleng ti syudad gapu kada di kasya kasasaad na nga naaktual ti madama. Uray pay met daytoy sabali met daytoy kasasaad ditoy Marcos 5 ta daytoy ket may sa tao nakabutbutoy ngayon. Banti lang nga nataapay daytoy a tao ket agnana iti jay sementeryo. Saan lang agnana iti sementeryo nakakawar pay. Ngem dagiti kawkawar ken kuana kunana gayem ditoy ket Pinugsat na. saan da makabael nga mangrepet ken kuana. Ket ti aramiden na ti rabii agikis a magmagna iti daldalan. Ket nakabutbuteng ti langana. Ket daytoy nga kasasaad ti tao ket arig na awan Serbinan, awan serbina, awang patignan. awan pategna. Ket agsipud ta daytoy a tao ket kastoy ti kasasaad na may saan nakakaskas daaw idi immasideg ni Apo Isus ken kuana. Agsipud ta kabuteng dangarudan kunana ditoy bersikulo 4 ti kapitulo 5 ket awan ti makabael amang paamo ken kuana. Anya na ti klase dayta a tao. Awan ti pada na a tao ang makabael amang paamo. Ngem tinakaskas daaw idin ni Apo Isus ket immasideg ken kuana. Dagdagos nga daytoy nga tao naddaan iti namnama. Naddaan iti pannakawaya-waya. Manipud iti pannakakawar ti basol. Pannakakawar iti dayta kasasaad na nga nagunggan pay daytoy ti sairo. Naglugan pay ti sairo ken kuana. Katawanan ti namnama na malaksid iti iasideg ni Kristo ken kuana. Gayam ti maysa kadagiti adal ditoy kakabsat. Uray kasano ka a tao ti kasasaad mo. Uray nagunggan ka man ti sairo ti naglabas. Uray anyaman ti kasasaad mo ken basbasol mo. Uray kinawaran na ka man ti basol. Wenno bisyo. Ti bisyo. At dati mangketaken ka. Iti pan nakabalin ni Apo Isus. Ti panang pakawan ni Apo Isus. Ti panang waya-waya ni Apo Isus. Ken ti panang inapanamnaman na ken ka. Ti pan nakaisalakan. Nagimbagda ito ita idin nga immasideg ni Apo Isus ken kuana ket inungtan ni Apo Isus daydi naglugan ken kuana nga sairo ket pinanamnama ni Apo Isus ken kuana ti pannakaisalakan nawaya-wayan isuna manipud ti basol ket naddaan ken kuana iti pannakabalin ken gundaway nga agbalin nga nananay nga adalan ni Kristo. Amen. So ako na dito kakabsat ket idin nga nawaya-wayan daytoy a tao manipud iti dakes nga espiritu narugit nga espiritu nga nagsaad ken kuana apada na
dahil baboy. Oo. Ta ibilang ti Biblia nga ti baboy ket Narugit. narugit. Makarimon. Pagluganan na nga rod. Di pada na makarimon. Ngem ni Apo Isus, inton ti maysa a makarimon na tao, itipada na a tao masidag ken Kristo, agbalin na nadalos. Ket idi nadalusan, napakawan, ket nenamnama ken kuan ti panakaisalakan. Tapinati na ni Kristo Jesus, ket nagbalinan nga adalan, gapu kadayjay nga inaramid ni Apo Isus ken kuana. Kayat ko tegbalin nga niya. Nga sumurot ken ka. Sumurot, kunana. Ngem kuna ni Apo Isus, kuna na, agawid kakit din. Katag subli ka, ije balayo. Ingkay jiili kat ibagam tinapasamak ken ka. O, kabsat ko. An nga naging bagadamag. Ure anyat kasasaad mo. Ure imbeleng da ka, dagiti tao. Ure handa ka nga panpansinin wano ipatagman dagiti pada matao. At dan man namnamam nga masidig nga kang kanayon ken ka ni Kristo Jesus. Ket Amen. pagbalinan na ka nga nananay nga adalan. At dapat iti may isang kapadasan iti leksyon tayo, Pastor Ray. DJ babae nga napan nagsakdo iti tinga ti aldaw ije bubon ni Jacob. No, may samanday ta nga. Kahit saan na pa nga saan siguro nga pagpagarop nga damot ije ni Apo Esos. Isalay sa imo man dayjay nga naibuleng kahit isumanen ti binalbaliwan ni Apo Dios. Nagimbag data kapadasan, pastor, ni Apo Isus. Dito yung manin ipakita ni Apo Isus, ken iparikna ka na tayo, ang may sadakkel nga adal. Tada ito yung nga babae, ket agduma da kada di kasasaad, ti kunayo tayo, pastor, nga babae nga nakto. Wen. Da ito'y nga tao met, ito'y Juan, nga nakatungtong ni Apo Isus, ijay ayan tibubon, ket gapo kada di estado na. Wen. Saan nga naakto da ito'y? Ngam gapo kada di estado na nga isukit may sa nga Samaritana, saanin ko mga rebeng nga kasao, ana kasarita, ang mabal nga kalanglangan, tangarod sa bali ti pulina. Inayon mo pa DJ inbaga ni Apo Esos nga nailumeng nga basol na. O, sa bali pwede ay, nilimang, basol na. Katamuyo kakabsat, dati maadal tayo dito'y, nga upat abanag nga letter C. Kunana dito'y, umuna, dito'y versikulo 9, ti kapitulo 4, masarakan tayo nga titarigagay ni Apo Isus ket buraken na dagiti pampanunot tayo nga mangted iti panangidumduma kadagiti pada tayo at tao. Kasano? Daytoy kapadasan ti may sa babae ijay bubon nga taga Samaria. Takunana ditoy immasideg ni Apo Isus ijay ayan ti bubon ket iparang na nga isuna ket may nga mawaw ket dati babae ket kalpasan na nagkatungtong ni Apo Isus. First step, conversation. Katungtong mo, Katungtong DJ mo, tao. DJ tao. No kayat mo nga maikat ken ka DJ panangipagpagarup nga saan nga naimbag. DJ nagbautan. DJ nagbautan. Katungtong mo DJ tao Oo. ket ibagam ken kuana ti kasasaad ken mapasmasamak. Okay. Katungtong mo. Inton kalpasan nga makatungtong mo, ibagamet ken kuana DJ kasapulan na. Kalpasan nga ni Apo Isus, nakat katungtong ken kuana ket naibagana ni Apo Isus nga makainom. Adda tinaun-uneg pahay nga imbaga ni Apo Isus ken kuana kasapulan na. Daytoy nga babae, daytoy danom tibiyag nga aggapu ken ni Apo Isus. Ket conversation umuna, may kadwa conviction. Kalpasan naman kat kutungtong ka ti may nga tao. May imparik na ni Apo Isus ken kuana dayjay kasapulan na ket kalpasan nga naiparik na ni Apo Isus dayjay kasapulan na dayjay kasasaad na nga agdama. Adda ti panakakonsensya na. Uy na. Nga kunana ditoy ijay bersikulo 17 o kunana naimbag kunana ni Jesus kunana ken kuana naimbag ti panagkunam awan asawak kunana daytoy nga babae. Ngem kuna ni Apo Isus agpayso nga kunam nga awan ti asawam tadayjay agdama nga kabalay mo itata saan mo ngagpayso nga asawa kunana ta sika at dapay dagiti no sabsabali nga nakikadaam ken nagbalin nga asawam. So
nakonbiktar dahito nga babae. Nabigbig na dahil kasasaad na. Ket pinati na ni Kristo Jesus. Ket kalpasan nga pinati na ni Kristo Jesus, imay kenkwana iti pan nakakonvertir. Tapay, nagpayduman iti kasasaad na dito babae. Ket kalpasan nga nakonvertir isuna, nabigbig na dahil kinaman nagbasol na, ket naamuan namit dahil kasapulan na, nga isu iti ubog tibiyag nga aggapu kini Apo Isus. Imay meten kenkwana iti letter C nga maudi dahil komisyon. Nagbalinan nga rog nga adalan. Way, Nagbalinan nga adalan. nagbalinan nga adalan. Taday jay pan nakikatungtong, nabigbig ni dito babae, ti kasasaad na, ken basol na, gaputi pa ng salsaludsod ni Apo Isus kenkwana, ket na konvertir, gapu kaday jay ted ni Apo Isus kenkwana, panangitang gaya ni Apo Isus kenkwana, ti kasasaad na, ket kalpasan na, pinati na amin, dagiti naibaga kenkwana, ni Apo Isus, ket idin nga pinati na, inawat na dayta, ket idin nga pinati na ken inawat na, napanamuten anya, imbagbaga ken impadamag, dayjay napasamak ken kuana, anasarakan na ni Kristo Jesus. Amen. Nagbalin na dagos nga adalan, Pastor. Wain. Gapulaan ka dayjay panagkisarita na ken ni Apo Isus. Ngano man pa isuna ket imbeleng iti susyudad ni Apo Isus adda serbi ti maysa nga tao nga imbeleng dagiti pada ng tao ngayon tuno masideg ken ni Apo Isus adda ti serbi na ken napateg unay iti imatang ni Kristo Jesus. Na siya at Agsipud ta ngamin ti tao kayat na iti pabalbaliwan ti panagbiag na. Ngem no pagtukyadan na dayjay itanggay ni Apo Isus kenkwana. Saan tumabalin ang makapagbalin nga napudno nga adalan. Hanto nga makaibaga tinan anay kapadasan na. Apay awang ngarud na padasan na ken ni Kristo Jesus. Daytoy ti maysa nga naibagadamag. A kapadasan ti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Nga uray man pay no ipagpagarup tayo nga sanda tayo nga ipateg dagiti sosyudad. Adda namnama tayo ken ni Kristo Jesus. Balbaliwan na tayo. Kakabsat. Kadagito yung kapadasan, Pastor Eli, ken Pastor Leo. Akas iglesia itata ngagdama. agdama. Anya nga iti aramidon tayo, kasano tayo nga trataren, kasano tayo nga makilangen, kasano ti pan nakaawat tayo kadagiti kasto nga tattao. Dagiti tattao nga na dan iti panagbiag apan nakikamalala tadda dagiti iglesia nga pilpilyen da dagiti adadalan da no naamuan da ka nga man nakikamalalan panawan da kan adda dagiti pampamati akasta no anamuan da nga dati duang asawa mo no dati problema nga narikot nga ikan ti solusyon panawan da ka ngem kas iglesia pudno nga naiban ni Apo Isus nga adalan na anya ngay kasano ngay nga itartaren tayo dagito. Kahit kuman nga irugi kadagiti kamkamang metlang ti iglesia Pastor Ray kadayta sa lutsod mo. Dagiti ko na tayo nga kakabsat nga naglamiis. Dagiti kakabsat nga saanen nga umay makigimgimong. Ngem patsyek nga ijay uneg iti puso da. Adda dayjay tarigagay da nga agsubli iti kapilya ket makipasit manen iti serbisyo. Ngem akas iti inbaga itatay ni Pastor Leo, adda ti pagbutnganda. Dayjay pagbutnganda nga inton no umayda. Maki-fellowship, makigimong. Anya iti kapadasan da. Iti bagbaga di gito yung kakabsat, ino ibagbaga da nga rug kanyak. Kunada ket marik nami nga nalamiis iti iglesia iti panangawat da kada kami. Membro da pelang ti iglesia. Adalang iti basit siguro nga nagkamalyan da, nagbasulan da. Handa lang nga imay, ngem inton agsubli da kasjay. Ket no alaen nga rod iti iglesia da ito nga leksyon tayo, Pastor Leo ken Pastor Ray. Umay da jay met panagbaliw anya. Nga
Into kumano agsubli digito nga kakabsat. Alain daman ninday dyan nga gundaway. Iti iglesia ket nakasagana Nga umawat. nga umawat. Yeah. Marik na kumadigito nga kakabsat. Dahito ko natayon nga social outcast inbelang iti susyudad. Susyudad. Gapu iti nagkapsutan da, gapu iti nagbasulan da. Nga dahito yung iglesia, ket si sasagana, akas ken Kristong apo tayo, nga umawat med kadakwada. Dahil lang ti kapanunutak, Pastor. Ti may isang arod nga adalan, awan ken kuana da kapanunutan nga, durugista na ta, awan pa nakabalbalo iti panagbiag na, bayan nyo. Awan ken kuana da Awan. kapanunutan. Awan Kundi kuma. ket di, kitaan na da possible pagbanagan da nga tao intun awaten na ni Kristo Jesus. Wen. Pastor Orbe, malagip ko iti may sa kapadasan. Idi nga agkasaba ni Brother Hob AJ Luna. Kat ada kami diya nga tumulong ta Shakti District Pastor. Kadwak dagiti upat nga estudyante iti IUP nga mga lalaki na pastor. Tegsapa mapang kami agbisita. Balay-balay deta. Aging gana ti Malem, agbisita kami. Ore ti Malem. Ijay kanto, adda ti may nga lalaki nga no lumabas ka ti Malem na bartek. Gan uray pa iti bigat na bartek pa lang. Tsaka mo no naginom manan, no hangover na pa lang. Lablabasan mi. Kat edi second to the last, dayay tiyempo apa nagkasaba ni Brother Hob, adda jay na bartek nakatugaw di unag. Kat gagangay, inton arum war kami, kami makialamano. Kung namin, Pastor Eli, agyaman kami ti imay ka. Muti ko na din na bartak. Imaya kun ata di damat awawisan, maawis yung amin di na balayon, labas-labasan dakmat latak sa. Ang nasayat na denggan. Napanya panunod ko adagos kasla, imay kada kami di punto nga kasla si kami nangisiran di pan nakaisalakan dahito nga tao. Nga kayat namat gayam, ama mo di kinapunno, ngam gaputa bartak, labas-labasan milaing. Kahit adati adal anak kitak di jay. Han ko mga sitayo, ay ito nagagayam kang kakabsat, ti mangisirra, ti panakaisalakan, ti sabali. Na amin nga tao, may kan ti gundaway na nga madaan ti panakaisalakan. Daytoy inadal tayo, ket napintas iti panangiladawan ni Mrs. White, ijay Bible commentary, ngayon baga na nga ni Apo Jesus, napan nakipangan kadagiti publikano kadagiti managbasol. May nga buyang handa nga kayat nga kitain dagiti pangpangulo ti iglesia. Ngem inaramid ni Apo Jesus daytoy taapay kayat na nga maidanon dayjay ebanghelyo nga adda gayam iti dakkel aragsak iti langit no maysa a managbasol ket isukit may salakan. May salakan. No kitain nyo digiti pangarig nga insurat na, wano inistoryana, dayjay pangarig itinayaw awan, dayjay babae mano iti kwartana nga napukaw, Ay, salain. may salaang. Ngem idi nga nasapulan na, tanagbanugan na nga rod, inayaban na digiti karkaruba na, nagragsak. Dadakal pa'y gastos na. Dadakpal pa'y ti gastos na, ngem dayjay nabirukan na. Nabirukan na. Dayjay manen pastor, nga adday iti karnero na, siyam apulo ket siyam iti nabati iti kural. Maysa iti nayawan. Nayawan. Napukaw. Ngem idi nga nasapulan na, anya nga ragsak. Naragsak na. Kasjay kakabsat aya, daytoy leksyon tayo. Ngay bagbaga na nga, datayo nga adalan. No aramidin tayo, dayjay misyon nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Agsipod ta datayo nga ruden tiin baon na. Pastor Leo, hanto ko mamaulitin. Ngano, dati barteg sa mong awisay. Saan nga maulitin, Pastor? Ngano, Nakadalak adda DJ kabsat nga limamiis, ket umay iti unag ti iglesia. Saan to ko maulitin nga intuno pumanaw ket ibagana sandak mait nga inpateg. Okay. No, malagip mo, Pastor Leo, ta sinarunom, DJ distrito nga nagserbyak idi. Adda iti may isang lalaki di jay. Itinagan na ni El Pidio nga malagip mo, pagadwan. Pagadwan. Ni Brother Pidjong, Pastor Ray, mangas kasabaak iti basit a baryo, iji igit ti karayan, iji paniki. Adda iji sipngait, ket no tunggal nga agpinalak, dati puntos kong ibaga,
nagbalin nga sa kristan ko ni Prijong, ngem ti bagana, patsin nyo, kuna na. Ngem, may sa kadakwada, wenno may sa kadagiti nagdesidir nga nagbautisar, isuna ni brother nga Elpidio. Ingganay tatakakabsat, daytoy nga social outcast, nga kunada di jay baryuda idi, tabartek nga rod, no, ada numero nga bartek iji baryuda, iso daytoy nga lalaki. Ngem itata, madaydayo na Apo Diyos, matelek pa lang nga kamkamang, iti iglesia, iji panikitar lang. May sa pelaeng apan nakaamok nga opisyal ijay. Taapay, adda iti ayat ni Apo Diyos, kadagiti imbeleng iti susyudad. Sagbay tayo agkararag akit, agpakada tayo pay. Yun unang kan Pastor Ray, nga pumakadan, Pastor Leo Santosyak, ket itid tayo tunday jay, pangrekep kan maudi nga kararag. Wen kakabsat, dahito yung eleksyon tayo, isentro na, nanumampay at dati ibeleng, dagiti susyudad, nga klase ti tattao, ken na dumaduma nga nabababa, nga estado, ni Apo Isus, intun umasidag tayo ken kuana, awan iti pagtukyadan na, awan iti ibeleng na, no diket di si dadaan, nga isu, ket si arakop nga umawat titunggal maysa kada tayo kakabsa. Amen. Sapet tati dayto nga kababalin ni Kristo agbalin mo ta kababalin ti maysa nga adalan na nga kamkamang ti iglesia na kakabsat. Ay eten agagayem ken kakabsat, na ibaon tayo, tapno mga ramid kadagiti disipulo. Na ibaon tayo kadagiti amin na pagsasao, awang kuma, itilisyan tayo oray kung kuna, nga naibelang ti susyudad. Nimbag nga aldaw tayo amin. Agyaman tayo kada ito leksyon nga inadal tayo nga rod, Pastor Ray, then Pastor Leo. Dahito itatan iti mangbukel, iti pan nakabalbaliw, iti tunggal may isang adalan. Amen. Nga lain tayo dayjay puso ken panunot ni Apo Jesus. Amen. Nga into no makakita tayo dayjay inbaga iti leksyon tayo nga inbeleng iti sosyudad. Saan tayo nga kitain, dayjay adda nga kasasaad da, no di kitain tayo, dayjay mabalin nga aramiden ni Apo Diyos kadakwada. Awan iti basol nga saan nga mabalin nga pakawanin ni Apo Diyos. Ket awan iti managbasol nga saan nga mabalin nga balbaliwan ni Apo Diyos. Dayjay iti ebanghelyo, dayjay tinaimbag kadamag. Agkararag tayo nga rod kakabsat. Man nakabalin nga Diyos, ragsaken mi nga inadal tinapateg nga sao. Wenama, agyaman kami itagtultuloy nga ayat mo. Nabuslon nga panangpakawan mo kadagiti managbasol apadami. Ket kayat mo nga awaten da kami o Diyos, akas anak mo nga babae ken lalaki. Ket ited mo kada kami dayjay dakkel ken nadutsan nga impabaklay mo nga trabaho. Nga da kami ket usaremet laeng nga mapan kadagiti adda pelaeng iti siknget iti basol. Tapno maayabanda ket denggenda iti awis mo ket kadwa miwama nga maibilang dan akas karnero na Apo Maesos. Agyaman kami iti parabor nga inted mo iti tunggal may sa kada kami. Balbaliwan na kami nga rod, babaen iti ayat mo, nga mangkita kadigitoy nga imbeleng iti susyudad, nga pagserbyan mi, ta isuda metlang o Diyos, iti ayayatem, ket insalakan ni Apo Maesos. Agyaman kami, tamabalin mong aramiden digitoy, nga adalan, disipulo, akaduami, nga mangilipas iti trabaho. Pakawan mo Diyos, iti nagkurangan mi, itinagan na po Maesos, dinawat mi digitoy. Amen. Gagayem ken kakabsat, awisen da kay tumanen, into no may nga lawas, iti kastoy metlaeng istasyon, ken kastoy metlang oras. Tapno itultuloy tayo, daytoy panagadal tayo. Ket patyen mi, no kasano iti panakabendisyon, mi nga talo ditoy, o nagti-studio, kastamet binindisyonan na kay met ni Apo Diyos. Bringing hope the world over. iti Hope Channel. Kada